Ni sa bula vinaka tale, ni bula vinaka tale na sarasara tiko mai qo ena VTFM Facebook Live. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na VTFM 92.2 FM. Io. Ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Dredre Ga Mo Cegu. Warai, keitou veidredrevakitaka tiko na veiwekani ni sa spoiltaki nona tua tiko na turaga qo. Ni a kana lase tale ga mo tua. Kana lase me oca na. Io, au dau vinaka tale ga ni on tale tu ga i loma na kalia. Kila ni o keda, levu ga na weekend tu na tu ga i Suva, e. Sa Suva tu ga, Suva, Nausori, e, sa Suva. Dua na ka vinaka mo dau biu vanua mo gade mada. Ka dina sara. O na vulica mai so na vosa vovou. Io. O na lai raica so na vanua vovou. E bulabula tale kina na yago, na vakasama. Au noqu qai gole lesu mai Suva noqu tu, vaka ga au se raica tu ga na baravi ya. Ka dina sara. Au dau tu ga mai na wavu mai Nabouwalu, ni o raica mai na ucuna ya. Au sega sara ni vakila tu na kena rairai vinaka mai na noqu sa lai butuka. Sa lai butuka, right, right. Dina taucoko, dina taucoko. Sa qai keitou se tiko ga mai Navunievu. Io. Keitou tiko ga na koro Navunievu, dua na vanua e vaka e trek. Io. Sega sara ni gaunisala vinaka. E lako toka kina dua na gaunisala lai yaco sara yani va na ucuna, ko tiko kina na irikiriki ni yalo. Io. Ratou tukuna na wekaqu mai Navunievu ni ra dau vakila mai Navunievu ni dau na bogi, ni dau kodrokodro na kuli. Io. Sa ra kila sara, e, sa dua na yalo sa pasi. Sa dina, sa vakarau yaleka mai na koro. Gole sara ga sa lai rika va na irikiriki ni yalo. Ia rau tukuna o rau, o na gone qo, e na kana, e na vakabauta, ra vakabauta tu ira na qase ni vanua ya. Io, ni vanua ya. Io, na vanua ya ra dau lai rika kina na yalo ni dua sa mate. Right. Ia, ni da cega na iVola Tabu, e rau tukuna na gone qo, e a sega sara ga ni volai va na iVola Tabu. A sa mate ko Ouch, a sa qai lai rika ena irikiriki ni yalo. Au na vakabula tu yani koro i Nasolo. Bula, bula vinaka. Na koro Navunievu. Io. Na tikina o Bua. Bula saka. Bula vinaka Rafaele, o Tuki vata kei Matawaqa. Right. Vinaka vakalevu na veivakasarasarataki ena baravi ya. Isa. Ena noqu a gade lekaleka yani. Io. Ina nomudou tikina qori mai Bua. E rau sa vakawati, e rau sa vakawati. Dua tale na siga au na qai gole yani. Donu vinaka. E rau sa vakawati rau na wekadatou qo. E cava vei vakawati rau? Sega, o, sa vaka me dua na vakavinavinaka me cakava o tua. Io, ka dina. Io, au sa tukuna tiko vei rau, dua tale na siga au na qai wavoki tale mai vakavinaka. Donu. Au na qai mai dede, au na qai tovolea meu moce. Io. Kana ika sara vakavinaka, qo e dua na vanua ni kana ika. Io. Ena tikina, ena yasana o Bua. Au diva meu lako i keri, man. Au mada ga nomu vakamacala tu qori tu, au se bera mada ga ni lesu mai kina. Qo na gone ni Bua. Maumau, e? Se bera, baleta e toka i loma na gaunisala qo, e? Io. Keimami tara ga na main road. O dou sara Labasa. Sa dina. Ni sa oti ni tou sarasara ya mai koro i Nasolo vata kei Navunievu, sa ratou qiri tiko mai Koronivasu. Io. Mai Wainunu. Qo dua tale ucuna tale qo. Oi. Na yaua qo taci qo, yaua ni ovodo. Sa dina. Sa ratou qiri tiko mai. Oi. O na gauna cava o na yaco mai na koro? Io. Sa ra vasaqa tiko qo. Sa vakarau tu qo na yaqona, sa waraki tiko iko. Io. Meu yaco yani koro, yaco qo e dua tale, keitou na lesu tale mai koro i Nasolo vata kei Navunievu, keitou na lesu tale mai Nabouwalu. O temu qo lako tale ga. Nabouwalu sa qai ciciva tale e dua na gaunisala gravel balavu ya. Pasitaka na tikina qo, tikina o Vuya, tikina o Solevu, tikina o Nadi, sa qai tikina o Wainunu. Dua na vodo balavu, via rauta ni 2 veimama na aua, e voleka ni 3 na aua. Sa via complain tiko na draiva ko koya tiko na koya. E tiko sara vei nomu Koronivasu. E liu ga qo, e liu ga qo. Right, dusia vei koya. Toso, toso, toso. A lai taroga dua na gone tu i gaunisala. Kemudrau, io. Qo sa tikina Wainunu qo. Sega. Qo se tiko ga i Nasolo se vei. Nasolo. Nasolo. Io. Se tiko ga i Nasolo qo. Via vica na aua nomu biubiu ni rai e cake? Via 2 veimama sara ga na aua, voleka ni 3. Katakata na draiva. Io, ni nona motoka, motoka lailai. Io, qai kua ni sa ratou vei keitou, sega ni rawarawa. Ka ga tukuna ratou mai Afrika, ni ko rawa ni tokia mai nomu dabedabe i liu, qai tukuna koya dua mai Zimbabwe se vei ya. Io. Na leqa ni gaunisala tu qo na kena pothole, o rawa ni dewa mai na relationship kina dua tale. Na kena balavu ni balavu. Au nanuma de ra voleka, e? Io. Ni au vodo dua na gauna, au vodo vara keria. Io. Ia ni keitou sa kauta na motoka lailai, ni ko na turaga ni Kadavu ko koti. Sa vinaka sara ke ka me ko sara na tadu yaco ini. O sa break mada ko tu na koya. Oi. Wili, wili, wili. Sa i vei na nomudou koro? Na neitou koro, ni ko koro ni vasu sa mai liu. Au sa sega ni via tukuna vei koya na kena ya, au tukuna vei koya, tiko ga liu qo. Au kila na cabe ga qo, siro, ko na ga ya sara tiko. Vaka e dua na qase, dua tale ga na qase mai na koro Pate, Pate na ga dua tu na keria. Io. Ko ni o vodo vaqo me balance, me lima sara dua qo, lima sara dua qo. Ke sa lima sara dua qo, rua sara dua qo, e, wase vavinaka, lakolako tavuki. Ala vali gaunisala. Vali gaunisala. Oi, au sa qai maka ga va na, au sa qai maka ga va na koro Saolo. Io. Au ni dau raici Saolo ga sa voleka sara ga na koro ni vasu. Au raica ga, sa raica na sign, Saolo village. A tu sara ga, qo sa, sa vaqo raica na ira ga qo sa tiko kina o koya. Saolo ga, dodonu ni delana levu, sa na kawakawa, siro ga ni ya, sa siro sara na koro. Na bus stop sara ga mai na kawakawa, sa dabe toka kina e dua na gone. Au sa tarogi koya sara ni, bai, e vei na koro na kaukauwa na Bunikadamu? Sa vosa la mai vakabua ko vei au ni na siro ga ya, daru na wavu lailai. Sa kona sara na gaunisala. Sa dina. Isa, na bale na ra marau ni koya. Keirau qai yaco yani na koro ya ka tubutubu na taravale, sa ratou kaci mai na tavalequ. Ia. Au qolou ina koro. Tukuna ratou, oi, na koro qo e tabu kina na qolou, vaqo ke dua tale ke sega ni rawa ni qolou. O yau na vasu ke, au na qolou. Rogoca ni o rai iratou na itaba, o rai iratou momo kisi, o kece, kece na, io, kece, kece na squad, ira na laqase. Dua na ka e vinaka kina na noqu koro ni vasu, out. Io. Ira sega ni dau gunu yaqona vakalevu, ira na cauravou. Vinaka sara. Sega ni ra dau galeleta vakalevu na gunu yaqona. Volitaka ga, cakacaka, na cakacaka ni koro. Io. Era sega ni dau gunu yaqona vakalevu. Baleta ni keitou sa dabe tiko i na hall. Au taroga tiko. E vei ira na other boys? O, ira na boys i ke na dredre sara mo raici ira ni ra dau gunu yaqona. Me ra gunu yaqona tu vaya na siga, na gauna ni weekdays, e? Era sega ni dau gunu yaqona vakalevu. Au na vakavinavinaka tale ga niu mai sotava tu dua na turaga ni Lomaiviti. Qo. Qo na turaga ni Nairai. Qo. Bula vinaka Vili. E cava koya talanoataka vei iko? Bula vinaka Vili. Au qai kele ga yani Nabouwalu ni tou lesu mai Koroinasolo. Sa qiri mai o koya, sa tiko i vei? Au sa tu sara tu ga qo na wavu i Nabouwalu. Cabe cake mai na Ulumatua House. Na valevale ni yasana o Bua. Sa waraki iko tu qo na kemu vakasigalevu. Na dairo, keda kila ga na dairo e vakasoso, e? Ni cavuta na vosa qori ni nanumi toka vei ira tiko, e? Oi. Io. Na kedratou kakana. Kerekere. Io. Io, qo na dairo. Koya kakana. Na dairo. E musumusu rawa vakalailai, e koda, e? Io. Musumusu rawa vakalailai. Sa qai vakatuna, io, moli, rokete. Dua tale veleti tavioka. Mai vakasigalevu rawa, ni bera ni datou na toso, me datou lai gunu yaqona. Au ke o vaqori, ke o da vasu tu yani vaqori Wainunu se Vanua Levu vaqori. Io. Da kania bulabula na dairo, me ko tale musu. Oi, me baci tawa noqu jiriti. Sa qai talanoa na turaga ni Lomaiviti qo, io, na turaga ni Nairai qo, tukuna o koya, au talanoataka mada, sa ra oso tu era kai Vanua Levu. Io. Ra dabe tu vaqo, au tale ga au vakasigalevu tiko, sa qai talanoa o koya, dua na gone, e a susu mai neitou vale. Qo, qo, qo. E susu mai neitou vale na gone qo. Ia, dua na leqa levu e tiko vua na gone qo. O koya e dau malumalumu tiko na nona vakasama. Na nona ka ni vuli e sega sara ga ni kila o koya e dua na ka. Io. Mai na kalasi 1 me yacova na nona kalasi 5. Right. Right. Sega sara ga ni rawa mada ga ni wilika na one, two, three. Io. O, sa dredre sara. Sa lai lakolako. Sa lai yacova sara na gone qo na kalasi 5. Io. Kalasi 5, oti ya dua tiko ga na yabaki, ratou vakasukai koya lesu tale na qasenivuli, o koya mai na kalasi 5 me kalasi 4, io, lai kalasi 3 tale. Dua tiko ga loma ni yabaki? Dua tiko ga na yabaki ya. Sa. Ratou vakalesui koya tale mai kalasi 5, ratou raica ni sega ni toso, kalasi 4, ratou raica ni sega ni toso sobu tale. Toso sobu tale o koya me lai kalasi 3. Sa parents interview. Io. Qai yani dua na bui ni gone ni Lomaiviti ko susu tiko na vale, susu tiko na ko me lai parents interview. Io, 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 io. Qai kila o ratou mai Lomaiviti na dau vosa. Na vosa, na vosa, io, na vosa. A dabe sara tu o bui ni gone ni Lomaiviti ko me sa parents interview. Isa, i naita. Io. Qasenivuli. Io. Keitou sa raici gone qo. Io. O koya e sega sara ga ni vinaka na nona ka ni vuli. E malumalumu sara ga na nona vakasama. Na dua, rua, tolu mada ga, e sega ni rawa sara ga ni wilika na ABC. Io. E sega ni rawa. Qo sa kalasi 3 tiko o gone qo. Io, na cava na kena iwali, na cava kemudou rawa, kemudou qo na qasenivuli. Io. Dodonu mo dou kila e dua na kena iwali e rawa ni na vukea na gone qo me toso cake na nona ka ni vuli. Io. Keitou sa raica tiko ni sa kalasi 3. Io. Io, keitou sa nanuma ga o koya me sa lesu tale mada me lai kalasi 2. Keitou sa vinakata me keitou nanuma ga me koya me lai tekivu tale mada me kalasi 2. Io. A qai qoro na bui ni gone ni Lomaiviti. Sa vaka qo ko dou. A gone qo a kalasi 5 tiko mada. Io. Dou biuta sobu mai me kalasi 4. Dou biuta sobu mai me kalasi 3. Io. Sa kalasi 3 tiko qo. Qai bau dou kainaka tale me qai tale ko na kalasi 2 se kalasi 1. Io. A lakolako la dou vakalusia tale na gone qo ni kete i. Sa kalasi 3 tiko qo, sa qai kainaka tale o qasenivuli. Na gone qo, na iwali, na kena iwali ga, o koya me sa lesu tale mai na kalasi 2 se lai kalasi 1 tale mai. A vaka ga qo na bui ni gone mai Viti. Tau, qasenivuli, io. A lakolako, lako, vakalusia tale na gone qo na kete i tinana. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers.